Nanglitum diabetes, gastric, piles, blood pressure, kokso pokang, kelak keleng, ri keng keso, katimi, phu kachorot, an kecho thekthe, barpi damno dak, arlosomar atum akeso, nanglitum along lahaihui akeso do-ik ma? Jongsi do pulo tangte, lahaihui akeso pen chepajokji aphan Amar Jivan Ayurvedic adawai nanglitum long-ikji. Kahumri dam nangji anumber lake 7002655078 lapen 9365033818 along humri-iknon. Amar Jivan adawai, laso kacho-endun pen ne keso ason ta aphrang ako kedopik. Ne phu kachorot, lapen ako sorep sorup, pen an kecho thekthe ta dopik, sitame laso adawai chodet pen ne mikdetlo, lapen thu ako kadokave sitame laso Amar Jivan adawai cho-endun pen nanglitum kadokave sitame neli son pulote mesenpo. Lalo. Alam abang ke neli pachinidunji ke. Me non abang ke domepiklo. Lahai phu kachorot, haihui an sita ave-etlo. Non batai hini kacho-endun pen amat. Hamren arongsopi along ta ingdeng 32 Hamren Zonal Karbi Youth Festival habidengji apathu aklam along katalon ponji aphan chesik chedang pon. Chiti niphai 8, 2024 arni Hamren West Karbi Anglong along Hamren Zonal Karbi Youth Festival Reception Committee atum pen chepatirpi ponsi chingki chingvai jaimek deng pon. Bangso along Socheng MAC Sar Hetseng Rongphar JKYF Reception Committee President pensi mei chepahemphu ponlo. Alangli pen ajoksi pining lethota Zonal Karbi Youth Festival koson pensi keklem kedam nangjima bangso aputhak than pachini ponlo. Mei along Reception Committee klembangpi bangphu atum pen chingrum ponsi mei mesen pen pachun pon. Hamren pen Jonasing Ronghang report, Time News Diphu. Dak Hamren ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje 32 angdeng katalon ponji pu chirikam amei seng pon-etlo, lapen pini abang pun amei puthot seng pon thulo. Lasi abang kita Hamren along methang ajutang ajubat an pusi Karbi Rong Aje along dak ahavar alam pada chini pon, labangso 32 angdeng ajutang Karbi Riso Nimso Rong Aje along kita pini sore anam hijumi nang hajumi pen itum mesen pen itum ajutang ajubat itum alun alam an pusi pirthe along pachethang pon nangpo. Itum kapachethang ponji along itum dak abang kadu kadu itum dak district ta headquarter pina. Lapen dak kaprek kaprek bang akhei atum ta ajutang ajubat do. Laso angbong pen ta ilitum ta Karbi atum ta dak abang ke patin pinang adim pinang lo koson itum ta dak kam amei adim dudok tang dak ruk songnya po tang ajubat atum ta jesen bang ilang dak media penang lo media bang lo thek lo madam Hamren lo koreng sokamar atum lo officer lo madam chini lo alangtum abidi asarison alangtum ablessing alangtum pen nangpoma 32 labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje Hamren along along dojot pen talon pon long nangpo ma talon pon thekpo ko bangsi nangpo ko.